Nevbetsiz ve kâğıt süyreklenüvi olmadan, endi ekimge evden çıqmayıp yazılmağa mümkün. İnternet ya da kol-merkezinden. Tibbiy müessiselerniñ bu kibi avtomatik sisteması endi yarım yıl devamında paytahtnıñ Podol rayonında çalışa. Onıñ sayesinde hasta adamnıñ tibbiy varaqasını alıp barmağa ve ekimlerniñ cedvelini közetmege mümkün. İslâat aqqında Yaroslava Gürbik ikâye ete. Anna Nikolayevna ekimge mesleat ve retseptler içün muntazam sürette qatnay. Bu destek hastalığı bar. Qadın qalp krizini yaşadı. Qanında şeker seviyesi yükselgen. Astma hastalığına qarşı ilâclarğa muhtac. Hastalarnıñ qayd etüv elektron sistemasını pek begene. Endi, dey, ekimge tüşmege daa da qolay oldı, çünki nebetlerde saatlernen turmağa kerekmey. Endi onlayn sürette ekimge yazılmağa ve onı saylamaq mümkün. Я до кінця не вірила, що вона запрацює. Bu islâatnıñ işlep başlacağına soñuna qadar inanmay edim. Menim saytta şahsiy kabinetim bar. Endi ekim hastalansa, ya onı deñiştirseler, añlayım ve registraturağa telefon etip, ne vaqıt kele bilecegimni ve ne zaman ekimniñ olacağını soraştıra bilem. Nafile kelmemek içün. Helsi elektron sisteması tibbiyet adamlarına da oñaytlı, dey aile ekimi Tatyana. Endi hastanı qabul etmezden evel onıñ hastalığınıñ tarihını ögrene bile. Çünki saytta er kesniñ öz elektron kabineti bar. Ця система вона дуже зручна. Я вважаю, перш за все для Bu sistema ilk evelâ çalışqan patsientler içün oñaytlı, ekimler içün de. Çünki ekim hastalarnıñ cedvelini baqqanda, öz bölüginde olarnı bile ve qabul etüvge evelden azırlana bile. Hastalar elektron sistemada öz başına, kol-merkezi ya da tibbiy müessiseniñ registraturasında yazıla ile. Когда приходит пациент, Hasta adam kelgende oña ekimge evden yazılması içün elektron varaqanı açamız. Bizde de yazıla bile. Misal içün, ekim hastalansa, hastağa telefon etemiz. Elektron sistemada endi 30 biñ patsient qayd olundı. Şimdilik tek birlemeci ve ekilemci tibbiy yardımını qaplap ala. Стаціонари це плани на наступний рік. Тобто, якщо люди Kelecek sene planlarımızda statsionarlar. Sistemanı endi Podol ve Obolon rayonlarında qullanalar. Şimdi ise Solomensk ve Desnânsk rayonlarına kirsetemiz. Yılnıñ soñuna qadar bütün Kiyevni qaplap alacaq olamız. Bu kibi elektron sistemalarnı dünyanıñ bir sıra memleketinde qullanalar. Programmanıñ işlep çıqaruvında Ukraina-Amerika programmasına esaslana edi. Bizim sistemamıznıñ hususiyeti ekimlerniñ bölükler boyunca avtomatik qıdıruvıdır.